Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna bahan Pekan Penatalayanen i bas wari si pelimaken, suplemen kerna khotbahta i bas Pekan Penatalayanen wari si pelimaken. Invokasio si enggo isikapken e me Kolose 2 ayat 2. Si enda kubahan gelah tetap kal ukurna bage pe gelah banci ersada ia i bas keleng ate, gelah i bas ia dem kinibayaken pengertin si serta, alu bage ietehna rahasia Dibata, e me Kristus. Kekelengen ni Tuhan, erpalasken invokasio enda, kita banci ngaloken sada pesan i bas Paulus man perpulungen, gelahna ieteh perpulungen e maka rahasia Dibata e me Kristus. Jadi Kolose 2 ayat 2, enda merupaken pesan Paulus man perpulungen gelah ietehna, gelah ieteh perpulungen e, maka rahasia Dibata e me Kristus. Enda banci sioge i bas Kolose 2 ayat 9 seh 10. Makana si pemena isingetken Paulus i jenda maka biak Dibata si serta lit i bas Kristus. Si peduaken, man kalak si ersada ras Kristus ibereken kegeluhen si serta. Si peteluken, Kristus ganjangen asangken kerina kuasa-kuasa si la teridah. Perpulungen ni Tuhan, arah kitab Kolose 2 ayat 2 enda jelas ieteh makana pesan Rasul Paulus enda, pesan Paulus enda merupaken sada pergegeh man perpulungen, gelah perpulungen e min meteh kerna uga rahasia Dibata i bas Kristus, e me Kristus e ganjangen asangken kerina kuasa-kuasa si la teridah. Bengket kita ku bas ogenta, Imamat 8 ayat 30 seh 33. Jadi, i bas Imamat 8 ayat 30 seh 33 enda banci sinehen maka Dibata mengkhususkan kalak si ipilihNa guna ndahiken dahinNa. Dibata mpeserap kalak si ipilihNa guna banci jadi persuruhenNa pebelangken Berita Si Meriah. Jadi, Tuhan itu memang mengkhususkan orang-orang tertentu, keluarga tertentu, Tuhan itu mengkhususkan, iserapkenNa, gelahna banci e jadi persuruhenNa. Adi sioge i jenda i bas Imamat 8 ayat 30 seh ku bas ayat 33. Bengket kita ku bas khotbahta, 1 Johanes 1 ayat 5 seh 7. Perpulungen ni Tuhan, i bas ayat 5, i jenda banci siidah maka Dibata terang kap. La lit sitik pe gelap i bas Ia. E maka kita pe selaku anak-anakNa harus nggeluh i bas terang, pedauh biak ras tabiat kegelapen. Dibata terang kap. E maka kita anak-anak Dibata harus nggeluh i bas terang, lanai nggeluh i bas kegeluhen si gelap. Geluh si gelap e geluh si erbana-bana, nggeluh si egois, nggeluh si nggit denga nembah dibata-dibata si deban. Tapi kalak si nggeluh i bas terang, e me ia hanya fokus dan percaya kepada kuasa Dibata. Jadi lanai lit biak-biak kegelapen, biak-biak si meganjang ukur i bas ia pe. Ayat 6, ersada kita ras Ia, berarti ndauh i bas kegelapen nari. Erkiteken nggeluh i bas kegelapen berarti nggeluh i bas dosa bage pe biak-biak si labo mehuli. Kalak si bage labo banci ndatken kegeluhen si ersada ras Kristus, erkiteken langa bo ndatken kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Jadi, adi kita nggeluh ersada ras Dibata, berarti kita lanai nggeluh i bas kegelapen. Sabap adi kalak si nggeluh i bas kegelapen, i jenda ia langa ndatken kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Tapi kalak si enggo nggeluh i bas terang, ia enggo ndatken kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Kalak si enggo ndatken ntah pe ngaloken kegeluhen si ersada ras Kristus, ia ndatken pemere ntah pe karunia, janah ngasup nggeluh badia i bas kegeluhenna. Kalak si enggo nggeluh i bas terang, ia ngaloken pemere ntah pe karunia si rehna i bas Dibata nari. Kerina kita enda lit nge kerina enda karunianta, cuman la mon-mon kita megermet, la mon-mon siasah me bage. Jadi ada juga karunia orang berbicara, adi ngerana malem kin ate kalak bagela. Lit ka deba karuniana e me kap mendoakan orang-orang yang terikat kuasa gelap. Jadi ketika dia mendoakan orang-orang yang terikat kuasa gelap, mau orang itu mengaku, janah memang lepas ka bage. Jadi kita ini memiliki karunia. Ada karunianya memang bernyanyi. Lit ka karuniana memang perkunjungen rumah tangga. Tapi bas perkunjungen e mbereken pergegeh man si kunjungina, la ia cekurak i je bage. Jadi, kita ini orang yang hidup di dalam terang memiliki karunia. Kalak si nggeluh ersada ras Kristus, nggeluh kap ia i bas terang. Kalak si nggeluh i bas terang nge maka nggit nggeluh ersada ras Kristus, janah kalak si enggo nggeluh ersada ras Kristus, ia ngaloken pemere ntah pe karunia si rehna i bas Dibata nari. Kalak si enggo ngaloken karunia ntah pe pemere si rehna i bas Dibata nari, ngasup nggeluh badia i bas kegeluhenna. Kegeluhen si badia e me kap kegeluhen si ngasup menjaga diri agar tidak terpengaruh dengan hal-hal duniawi. Nggeluh badia. Nggeluh badia enda adi bagi orang-orang muda, ngasup ia njaga dirina, tidak terjerumus ku bas pergaulan si bebas. Bage pe kita perpulungen Tuhan, nggeluh badia, ngasup kita la ngkotori lagu langkahta, la ngkotori dagingta, jauh dari minum-minuman keras. Me bage. Ngasup njaga kinibadian perkatanta, tidak menyakiti, memfitnah orang lain. La memfitnah orang lain si gunaken babahta enda ras dilahta, tapi kita menggunakan mulut dan lidah kita untuk memuji nama Tuhan. Kalak si enggo ngaloken pemere ntah pe karunia i bas Dibata nari, ngasup nggeluh badia i bas kegeluhenna, ngasup nggeluh badia i bas pemikirenna pe, la lit i bas ukurna e si jahat, la lit i bas ukurna e si la mehuli. Tapi badia perukurenna, berpikir yang positif, memikirkan hal-hal yang baik dalam kehidupanna. Kalak si nggeluh i bas kinibadian ngasup ia njaga dirina i tengah-tengah lingkungen si la badia. Jadi, ngasup ia njaga identitasna i bas dahinna pe, i bas pendahinna pe la ia ncurnaken gelar Tuhan. I bas pendahinna pe dia menjadi berkat, la terlambat rusur i bas erdahin, la asal enggo saja. Adi ia kin jemak sen tidak melakukan korupsi. Sebagai pimpinan menghormati bawahan, sebagai bawahan dia menghormati pimpinanna, la ate-atena ngerana. Sabap lit ka enggo ndai jelma e dehndu, persuruhen pe ia la ietehna persuruhen. Ertina suruh-suruhen nge ia. Si erdahin ia bas kita bage. La tehna bage jago kakakna bana. Maka enda me kekelengen Tuhan, perlu kita erlajar kerna Kata Dibata enda, jadilah kita nggeluh ersada ras Kristus. Gelahna sieteh ise kin identitas kita sebenarnya, tahu kita siapa posisi kita. Adi posisinta selaku pelayan Tuhan, bertanggung jawab di dalam pelayanan. La asal enggo-enggo saja melayani. La mencari popularitas, la alu jungut-jungut, me bage. Kalak si enggo nggeluh ersada ras Kristus, ia ndatken pemere tah pe karunia i bas Dibata nari. E maka ngasup ia nggeluh badia i bas kegeluhenna. Nggeluh badia enda ertina nggeluh si mempertahankan biak-biak Kristus i tengah-tengah kegeluhenna. Arah pengeranana, arah perbahanenna, arah carana rukur. Bagi perlebe ndai singetken kami, adi kita umpamana selaku pemimpin, jadilah pemimpin yang bertanggung jawab. Ola sitik-sitik saja je aku ngadi. Masalahna la kai ngadi memang ke. Selaku bawahan pun gitu. Kita harus hormat kepada pimpinan kita. Ola ka ada pimpinen TKP si cikurakken umpamana, pimpinen TP si pandangi, padahal kita mana rah ia bagi. Jadi sebagai bawahan kita, sebagai anggota, hormat kita kepada pimpinan kita. Bage pe sapih-sapih perpulungen, nggeluh i bas badian, ngasup jaga biak-biak Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. Caranta bersosialisasi, bergaul dengan siapa saja. Ola min sada sukuten siap meriah. Ola sada gerejaten siap meriah. Bergaullah. Sudah saatnya sekarang gereja itu bergaul dengan siapa saja. Tapi dengan catatan, pertahankan identitas kita, menjadi berkat ke mana pun kita melangkah. E maka ayat 7 jenda, "Nggeluhlah i bas terang," enda ertina tek nandangi kebenaren Dibata bagi uga si isingetken i bas Pustaka Si Badia. Nggeluh i bas terang, tek ia nandangi kebenaren Dibata, hanya percaya kepada firman Tuhan. Janah berusaha alu tutus, janah terus-menerus patuh man Kata Dibata, subuk i bas pengerana bage pe perbahanen. Kalak si enggo nggeluh i bas terang, Lanai kesalahen kalak rusur idaramina, tapi belajar dia mengoreksi dirinya. Orang yang hidup di dalam terang, dia tidak sesuka hatinya mencari-cari kesalahan orang lain, tapi belajar dia memperbaiki dirinya. Kalak si enggo nggeluh i bas terang, lagu langkahna nge pekenana, labo kalak rusur kritikna, kritik yang tidak membangun. E maka, kalak si nggeluh i bas terang enda, dia memberikan contoh yang baik lewat hidupnya. Bage pe isingetken i jenda maka darah Yesus, Anak Dibata, mpebadiaken kita i bas dosa-dosanta nari, janah e salah sada dahin Kristus guna mbersihken kita i bas dosa-dosanta nari. Kita sudah dibersihkan dengan darah Kristus. E maka labo persembahenta erbanca kita bersih, tidak. Ola kari, "Aku enggo melumbar mere ku gereja enda, enggo nge aku bersihken Kristus nari." Tidak! Kita itu dibersihkan oleh darah Kristus. Kita meyakini, mengimani kematian Yesus Kristus mpebadiaken kita, nebusi dosa-dosanta. E maka labo persembahenta. Labo erkiteken rajinna nari kita rusur ikut mat-mat bagin i tengah-tengah gereja enda. Tidak! Tapi adi lo kita tek nandangi kematen ras kekeken Yesus, e sia-sia. Maka si pentingna jenda, percaya kita akan kematian dan kebangkitan Yesus. Bage pe, i bas kita percaya e, karena Yesus mati bagi kita untuk menebus dosa-dosanta, mari kita mempertahankan kinibadian kegeluhenta, erlagu langkah si mehuli, berpikir yang positif, tidak suka mengganggu kehidupan orang lain. Labo perlu kal kita uga maka akap kalak ngiles bage siban. Tapi berusahalah kita menyenangkan hati Tuhan lewat perbahanen-perbahanenta nandangi sekelewetta. Jadi i jenda, i bas ayat 7 enda, Yohanes mungkin labo ngerana tentang dosa nandangi Dibata alu labo sengaja. Erkiteken Yohanes ngerana kerna nggeluh i bas terang. Jadi Yohanes jenda mungkin labo ia ngerana tentang dosa nandangi Dibata alu labo sengaja. Lit ka kap kita rusur ngatakenca bage. Ninta lit ndai dosa kami si la sengaja ninta. Jadi menurut aku labo kok lit dosa enda la sengaja. Sengaja nge rusur. Enggo kin akapna meriah erban dosa bage. La kal aku ndai sengaja bagah ndai nina. Ngisek-ngisek e rusur. Merawa-rawa. Umpamana lit kenca acara gereja. Lit ka nge jelma enda meriah akapna rusur merawa bas gereja me bage. La nge bo nggeluh bas terang. Kalak si nggeluh bas terang lanai jamanna merawa-rawa. Kecuali preman di pasar itu bisa marah-marah. Tapi kalau gereja itu tempat yang tenang, tempat damai, berkumpul, memuji Tuhan. Bisa kita menyampaikan unek-unek kita, tapi bukan dengan kemarahan. Kemarahan ini bagi kalak si, ya, kurang dewasa lah bagi ya. Amin gia enggo metua me bagi. Maka Yohanes mungkin jenda labo ia ngerana tentang dosa nandangi Dibata alu labo sengaja. Erkiteken Yohanes ngerana kerna nggeluh i bas terang. Pembersihan si ilakoken Kristus enda me erbahanca maka lit min lalap kinirsadan ras Kristus seh rasa lalap. Kita kan sudah dibersihkan oleh darah Yesus, oleh kematian-Nya, sudah ditebus dosa-dosa kita. Adi enggo itebus dosa-dosanta, mari dage kita lalap lebih lagi mendekatkan diri kepada Tuhan. Labo, "Ih, dosaku enggo itebus, ate-ateku erlagu langkah." Bukan seperti itu. Tapi erkiteken dosanta enggo itebus alu dareh Yesus Kristus, mari dage kita lalap mperembakken dirinta ras Dibata. Alu kai? Alu ngelakoken perbahanen si mehuli nandangi temanta manusia. Sekalipun orang lain sering menganggap itu tidak baik. Lit nge jelma enda labo iangkana kita erbahan mehuli. Enggo sisampati ia, sibereken nakanna, sibereken inganna tunduh, tapi dia tidak mengerti. Lit ka bage. Tapi orang yang hidup di dalam terang labo mengingat-ingat apa yang dia berikan. Tapi orang yang hidup di dalam terang, dia akan selalu berusaha menyenangkan hati Tuhan lewat perbahanen-perbahanen si mehuli nandangi jelma si deban. E maka temata jenda ngatakenca, gereja si ersada. Arah ogen bage pe khotbah mpersingeti kita gelahna banci jadi gereja si ersada ras Kristus. Gereja si ersada ras Kristus. Kristus yang menjadi kepala gereja. Ola kari jago siakap man banta, kita enda pelayanan gereja, bukan kita kepala gereja itu, bukan. Tapi Kristus yang menjadi kepala gereja. Gelah ola kari kita ka siakap si jagona. Kita selaku serayan Tuhan. Me bage, pandita, pertua diaken, kita si empuna gereja, bukan. Kristus menjadi kepala gereja. Si peduaken, gereja si ersada ras terang. Gereja si ersada ras terang. Enggo nge terjamini kita kerina si rajin ku gereja enda, lanai lit jemak-jemakenta, lanai lit terikat okultisme, lanai si tama bas ipenta e, lanai si tama bas cincinta e, lanai si baba tahan kebalta, lanai lit isi dompetta nakan harimo, enggo nge kita yakin kerina e. Enggo nge terteki kita kerina e. Jadi jenda isingetken gereja itu, gereja si ersada ras terang. Jangan takut menyuarakan suara kebenaran. Adi ersada kita i bas terang, lanai lit aturna keributan di dalam gereja. Gereja si nggeluh i bas terang banci menjaga pergaulanna, rumah tanggana pe, kinibadian perjabun banci ijagana. Setia nandangi pasangan, tidak mudah tergoda dengan pasangan orang lain, mempertahankan rumah tangga maupun banyak tantangan dan persoalan. Jaga kinibadian perjabunta. Ola si melketi rumah tanggata, enggo nge terjamin kita kerina enda. Kami berharap kita yang mendengarkan firman Tuhan ini banci terjaga kinibadian perjabunta. Kita menjadi contoh bagi orang lain. Me bage, njaga kinibadian perjabunta, gereja si ersada ras terang. Janah gereja si lanai mesikel ras kegelapen. Adi enggo kita ersada ras terang, lanai lit i bas pikirenta enda, i bas otakta enda guna melakuken hal-hal yang negatif, tapi hal-hal si mehuli lalap si ukuri. Maka kita setia di dalam rumah tangga juga. La kita mudah tergoda ku bas biak-biak duniawi. E maka ngasup kita nggeluh badia. Gereja si ersada ras Kristus, gereja si ersada ras terang, ngasup nggeluh badia i bas kiniersadanta, subuk i bas perukuren ras perbahanen. Gereja si ersada ras Kristus, gereja si ersada ras terang, Ngasup kap ia njaga kinibadian i bas persadanna. Persadanta ras Kristus mbabai kita ngasup njaga kinibadian. Kinibadian kegeluhen, kinibadian daging kula, kinibadian rumah tangga. Jangan karena sekarang banyak di dalam dunia ini tawaran-tawaran nukah kal kita bengket ku bas hal-hal si duniawi. E maka kerina kita perpulungen Tuhan, i ja pe kita. Kami menyapa kita, mengingatkan kita semuanya. Mari dage, jadilah kita menjadi gereja si ersada. Gereja yang bersatu. Dengan siapa kita bersatu? Gereja si ersada ras Kristus, gereja si ersada ras terang. Adi kita enggo ersada ras Kristus, ersada ras terang, lanai lit biak-biak kegelapen si nderpa kita. Biak-biak kegelapan tidak ada lagi. Tidak ada lagi keinginan untuk bersekutu dengan kuasa gelap. Tidak ada lagi keinginan untuk bisa mengkotori rumah tangga kita, mengkotori daging kula kita. Jaga kinibadian kegeluhenta, daging kulanta. I ja pe kita ringan, kami percaya, kiniersadanta ras Kristus erbahanca kita ngasup jaga kinibadian kegeluhenta. Amin.